Moni nde nkhani yomwe yachitika ku Zambia iyi yowawa kwambiri yomvetsa chisoni. Ku Lusaka ku mudzi omwe akucha Kabanana village kapena nditi dera lotchedwa Kabanana. Bambo ena otchedwa Emmanuel Phiri anali ku nyumba ndi ana awo atatu. Emmanuel, Nathan ndi Subiro. Anawo wina wa zaka 7, wina 5, wang'ono wa zaka 2. Akazi awo anali atachokapo. Ndati kunayamba mvula, kumagwa mvula kwambiri, mvula ya mphamvu. Madzulo analandira foni kuchoka kwa akazi awo kwauza unena kuti atsakamira ali stuck mu traffic, abwere akayatani akawatenge. Nde abambo acha Emmanuel anapanga decide kuti awasiyana. Anasiyana acha atatu ati ma 6 pm madzulo kunyamuka kupita kukatani kukatenga akazi awo. Nde iwo achachoka mbuyo muno ati chiphaliwali chinamenya nyumba ija kupangitsa short circuit ya magetsi. Nyumba ija nkuyamba kutani kuyaka, inagwira moto. Maneba anaona anathamanga kuti ayesere kuzimisa moto, koma ati moto ucho unagwirira nyumba nsanga ndi kuyaka nsanga anthu akuyesera kuti azimise moto sizinatheke. Mapito ake nyumba yatheratu yaonongekeratu, ana apeza kuti anafera momwemo. Makolo analandira foni, anthu akuayimbira maneba kunena kuti kunotu kuli moto. Iwo somene amakafika ku nyumba ana atamwalira kale, nyumba yawo yapita. Ada amayiwo anakomoka, ananyamula kuthamanga nawo ku chipatala. Anthu kubwera ati zinazomvetsa chisoni mmene amafika afaya chifukwa cha misewu, kuti misewu yachabechabe yonongeka zinatenga nthawi yayitali kuti afaya afike. Nyumba itatha kale, ana miyoyo itapita. Neni nkhani yonena kuti yakwedeza chifukwa cha chisoni chake kuti kungopanga imagine anthu kutaya ana atatu nthawi imodzi. Ne kumapita a news ena amafusa ankolo awo a Emmanuel Phiri kunena kuti mukuona bwanji, mukuona kuti olakwa ndi ndani. Abambo analakwitsa kuwasiyana okha fananda ang'ono kunena kuti chikhala kuti sanawasiye okha, mwina bwezi pali munthu wankulu akananyamula kutuluka nawo panja. Ndi ankolo awo ananena kuti ya sichonchoyi, olakwa ndi afaya chifukwa chonena kuti misewu siyabwino, misewu ndiyo yonongeka, afaya akanika kubwera. Ndi zimenezozo blame ipite kuboma osati kublema makolo wayi. Koma zinali kapena nene kuti ndizoopsa zomvetsa chisoni chifukwa uyambira pati ulukulira kuzilira kuti chani mphamvu basi zichokera kuti kani yoopsa kwambiri. Ndi mpingo unasonkhana unagwirana manja, anthu onda Seventh Day Adventist. Ndi mpingo wathandiza chilichonse, maliro. Inali nkhani yoti inakhudza anthu kwambiri, ndipo yakhudza anthu kwambiri. Anthu ena achita donate, kusonkha ndalama, kuthandiza munjira zosiyanasiyana. Mwambo wonse anachita take control nda mpingo mpakana akayika maliro. Olo mwambo wa maliro omvetsa chisoni, zoopsa kwambiri kuti zikamuchitikire munthu zinthu zoterozo, kuti angakhale anthu asonkha ndalama kutani koma kuti angayambire pati. Apopolo anthu ena azifunsa kuti chanchani makolo adzadzipanga blame moyo wawo wonse zomwe zachitikazo. Ndi zinthu zoti zomvetsa chisoni kwambiri. Anthu basi nkhani yowapempherera yotani ndi zinthu zonena kuti olopathe zaka zambiri chotani, si chinthu chonena kuti munthu ukhoza kunena kuti ndapanga move on, I can get over. Ndi chinthu choopsa kwambiri. Ndi nkhani yake ndiyomvetsa chisoni, koma izo zomwe zachitika ku Zambia zikomo kwambiri.